dusabire n'abakiri mu bwicanyi Imana ibahindure bave mu bwicanyi bave mu kibi. Iki gisabisho turiko turagira dusaba ngo Imana iduhe urwo rukundo tubuze, nitwe bakristo batanze imihoro, nabo bahinduke bareke gupima n'ubusa, bagire uburemere bw'urukundo muri bo, bahimbara Imana. Igicaha c'amaraso ni uragakora ibindi vyaha vyose mugabo usimbe icaha c'amaraso. Bane ba mama barundi ndongozi duhanura abarundi uzukora ibindi vyaha vyose usige inyuma icaha c'amaraso kuko amaraso arahuma, amaraso n'umuvumo. Papa wacu yari umuntu akundana afise umutima w'urukundo, bigeze kuri twebwe abana biwe vyaba ari ibindi bintu. Vyaba ari ibindi bintu, yaradukunda nk'abana biwe, ntaco twabuze, yaraduha vyose, yaratuba hafi nyene nk'umuvyeyi wacu. Nka vyinshi vyo ndababwira ko ahantu bavuga sinaheza. Papa wacu turamukunda, aruhuka amahoro. Nivyo. Usige inyuma icaha c'amaraso kuko amaraso arahuma, amaraso n'umuvumo. Papa wacu turamukunda, aruhuka amahoro. Nivyo. Bariko baratwigisha n'abagiye bafata amajambo, bagiye bagaruka ku ijambo ryo kunyuza abantu. Ico kintu rero muri iyi minsi cyo kunyuza abantu kirakomeye cyane. Uzokumviriza radio umunsi ku munsi, uza kumviriza ko banyuruje umuntu twabuze irengero, twamutoye ikiziga, twamubuze. Turi mu gihe Uburundi bwerekwa kubura umushikiranganje mu byo jeje barimo tumatumana makuru Gabi Bugaga, umwe mu bantu basanzwe banakoze mu ishirahamwe ryanyu Olicom. Mbega urufu rwa Bugaga mwagwakiriye gute? Byaratubabaje nkuko musanzwe mubizi, umuntu wese agiye cyane cyane akagenda nkuko mu Kirundi bavuga atowiwe atagaraguye, burya birababaza cyane. Hanyuma murabizi nk'umushyira muri kubi turamaze kubura abantu benshi bapfa mu buryo budasiguritse bashika batatu. Ernest Manirumva, Charlotte Mugwaneza na Arcade Butoyi, abo bose bari abantu bafise ibibanza bikomeye mu shyira muri kom. Rero mugabo ico twovuga nuko twabonye ko ajya ama image twabonye n'ivyo twumvise, mu by'ukuri byari bigoye kumva ku muntu yari umushikiranganje atamushoferi ari mwibutura, atamusekirite, n'ibintu birimo mu bibazo byinshi nibaza ko inzego z'igihugu zigomba kugira. Republika y'u Burundi iri mu waro mwinshi wo kumenyesha abarundi n'amakungu urupfu giturumbuka k'umushikiranganje wa leta jeje kumenyesha makuru n'ibimenyesha makuru umushinga ntahe Gabi Bugaga kwabaye umutwenzi wo kuri wa 16 ndamukiza mwaka wa 2026 ahitanywe n'isanganya. Bica bisana cagihe wa mushikiranganje umengo yambara wa environnement sindavyibuka neza, bavuga ko yishwe mu buryo nk'ubwo nyene. Rero ibintu nk'ivyo bibaye abantu bagomba kuronka umuco, ntibagume bibaza ibibazo, haca habaje ico bita une commission indépendante d'enquête igatanga umuco. Ivyo rero urabona ko bitaragirwa ngo abantu bamenye neza ivyo ari vyo, turarindiriye. Mugabo twebwe
icyo tuvuga muri rusangi ni uko ibintu nk'ivyo bibaye twebwe mwa kino gihugu cyangwa tugira umuco mu bisanzwe ibintu by'amankete independent ibintu byinshi biba urabona turavye bimwe byisha by'amasoko amasoko yarahiye abantu bara imwe ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu tukarindira yuko mu by'ukuri tumenya ivyo ari byo n'ingene bimeze n'ababikoze ko babibazwa ukabura uriya mushikiranganje nta na rimwe yari bwigere yijana mu modoka yajana n'umushoferi n'abapolisi babiri nta na rimwe yari bwigere yijana ndabisubiyemo yajana n'umushoferi n'abapolisi babiri iyo yitwaye rimwe rimwe yashobora kwitwara umushoferi agasigara ariko abapolisi babiri bamugendanira ntiyigera basiga rero ntibyumvikana na gatoya ingene rijya joro ry'uwa 15 rishira 16 yari wenyene aha bivuze ko abapolisi bamucunga bahawe gasopo yo kutagira icyo bavuga kanatsinda n'ubu tuvugana baritegembye nta numwe bafashe bivuze iki yishwe n'urwego harimo urwamucungerera umutekano kandi uwamwishe cyangwa watumye gukora ayo maraso utirura arabahirya asanga yari umushikiranganje akiri mu mabanga umukuru w'igihugu akaba atatanze itegeko wakorwa amatohoza no kuvuga ko azi abamwishe rero kuba bazi bakaba batarafatwa cyangwa batafashwe nuko abifisemwo ukuboko aho n'andi matohoza hari ibintu abantu bo muri Afrika bihaye ngo vy'amatohoza hariho ibintu bidakeneye amatohoza iyo abundi yari kubona bamugandaguye agacaja kwiradiyo akavuga ati barundi kazi twabuze umushikiranganje inzego z'umutekano nizikora akazi kazo kugeza batweretse abagandaguye uyu mushikiranganje atari ivyo bica biboneka wamugandaguye rero aya makuru na makuru yerekana gose ko ibyabaye bishobora kuba byari byateguwe hariho abandi bo mu nzego z'iperereza bubahutse nabo nyene kutuvugisha umwe ni n'umutegetsi ntituza kumuvuga nkuko twama tubikora ni n'umutegetsi mu iperereza hariho icatumye ikimenyetso kimwe mu byabereye aho catumye turondera uwo mushikira akamubaza ko ari we yoba yakoze ivyo bintu hanyuma nawe aravuga ati ivyo bintu ntimubiturondere ko si twebwe ngomba mvuge mu majambo yakoresheje ndavyikure ko mu kubivuga kuko iyo fokodite itafise yo nyene ikintu bifite icyemezo ntiheza ngo yemeze mugabo nkoresha inyishu twahawe we yagize ati ivyo bintu bironderere muri garde présidentielle niyo majambo yakoresheje ujya yishwe kandi bironderere muri garde présidentielle uko niko majambo twahawe n'umuntu w'umutegetsi muri service national de renseignement Shure ry'abarundi bose ni shure ribategurira guca bugufi guhariranira gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyaze ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho umwe wese aherereye nizere yuko muri amahoro haraciye igihe tutaganira ariko ntaco mu cigwa gikurikira turaza kubabwira ibyo twarimo byose byari inyungu z'ishure ry'abarundi bose nuko rero uno munsi twagomba tugaruke ku nkuru y'urupfu rw'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru umuhisi Gabi Bugaga iyo nkuru iguma ivugwa hose kandi abatari bake bafise ibibazo vyinshi bafise amakenga menshi cyane ubuheruka mu cigwa nari navuze nti leta y'u Burundi leta y'umugambwe CNDD-FDD irasubiye kwinjiza inota aho navuga nti kwinjiza inota nisunze ukuntu yari yemeje abarundi ubwa mbere yabemeje yuko umugambwe CNDD-FDD watsinze amatora ku bice 100%. Voilà bati ivyo niko vyagenze
ko n'ukuri. Ubugira kabiri rero yemeje abarundi yuko urupfu rw'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru Gabi Bugaga rwavuye canke rwavuye kw'isanganya ry'umuduga. Ivyo rero vyamenyeshejwe na leta y'u Burundi irongowe n'umukuru w'igihugu ariwe Generale Varisito Ndayishimiye. Repubulika y'u Burundi iri n'umubabaro mwinshi wo kumenyesha abarundi n'amakungu urupfu giturumbuka rw'umushikiranganje wa leta ajejwe kumenyesha amakuru n'ibimenyesha amakuru umushinga ntahe Gabi Bugaga rwabaye umutwenzi wo kuri wa 16 ndamukiza umwaka wa 2026 ahitanywe n'isanganya. Aha rero n'umukuru w'igihugu ku giti ciwe vyari bivuye muri leta voilà yaciye yandika ubutumwa ku rubuga rwiwe ati turababajwe cane n'inkuru y'urupfu giturumbuka rw'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru n'ibimenyesha amakuru umushinga ntahe Gabi Bugaga. Turahojeje umuryango wiwe n'abarundi bose, Imana imwakire imuhembere utwari umwete n'ubwira byamuranze mu mirimo yose yo gukorera igihugu. Akaburungu tukiri ngaha nyene, umuvugizi wa leta asoma ivyo ahawe canke ivyo bavuganye ko muri leta, iyo nayo ikabiserukiwe n'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu niwe yemeza ati vuga ibi. Rero vyumvikana ko umuvugizi wa leta yasomye ivyo umukuru w'igihugu yashizeko yikumu, ati vuga ko yahitanywe n'isanganya ry'umuduga. Aha rero wampaye inka ubuheruka twaravuze duti twisunze ivyo tubona n'ibiriko biravugwa, twisunze ukuntu ibintu vyoba vyaragenze, turavuga duti uyu muvugizi wa leta vy'ukuri ibi bintu ariko abivuga bivuye ku mutima canke n'ibintu bamubwiye bati soma, naho yoba atavyemera canke atabitahura. Reka dusubire twibukanye ibi bintu. Imodokari yoba yarimwo umushikiranganji bavuga yuko yagize isanganya, iryo sanganya rikamuhitana, niyi mubona ngaha. Murana yuko hari ikintu cayikubise inyuma harya bapakirira, akaba ariho yahongaguritse cane, no kuri kabine y'inyuma irababara voilà. Ariko ku ruhande rw'umushoferi hari hadora hakomeye nk'amabuye. Umuntu rero akibaza ivyo bintu ingene vyagenze, ukuntu imodokari yogongwa inyuma umushoferi agaca apfa, agasanga aryamye mu modoka, ukuguru kuri mw'idirisha. Mana yanje ibi bintu mu nyuma baragukuyeyo ukuguru voilà. Ariko murabona yuko uruhande rw'umushoferi ata kintu na kimwe rwabaye. Abantu rero baribaza bati none imodokari yagiriye isanganya he? None iyindi modokari yayisanze mw'iryo shamba irayiboma, vyagenze gute? Nuko rero batwemeje yuko ari isanganya. Wa muntu ati ikinyoma kimara umunsi ariko ntikimara umwaka. Mu vy'ukuri tutarinze kwirirwa turaca hirya no hino, abatari bake baratahuye yuko umushikiranganji yagandaguwe. Base kuvuga vyinshi, ariko barabonye yuko ivyavuzwe na leta ari kinyoma, ari amanyanga yigendera. Ico gihe rero bavuze yuko ari isanganya, biherera ngaho. Gushika ubu nta matohoza yigeze aba, nta nayo bigeze bemera yuko bazogira.
aha rero niho abatari bake baciye bagira bati ibintu iyo bimaze kugenda nk'uko umuntu adasanzwe mu gihugu nk'umushikiranganji agapfa mu buryo nk'ubu, leta ntihagire ikintu na kimwe ikora kugira ngo habe amatohoza yimbitse. Abantu baca batangura kwibaza ibibazo vyinshi. Voilà, leta idashimye kuvuga ukuri, abantu kuri barakwironderera. Reka rero uno munsi turabire hamwe ivyo negeranije vyagiye biravugwa n'abatari bake berekana amakenga bafise ku rupfu rw'umushikiranganji Gabi Bugaga. Bamwe barerekana n'amatohoza bigiriye inyuma y'urwo rupfu. Imbere y'uko ntangura kubashikiriza ivyo umwe wese yagiye aravuga, nsubire ndabibutse iri jambo. Nivyo twese tuzopfa ntawe uzorusimba, ariko nta kibabaje nko gupfa nabi ugapfa urupfu rw'agashinyaguro nk'uko umushikiranganji yapfuye. Mwebwe murumva igitutu umushikiranganji aba afise mu gihugu? Twibukanye rya jambo umukuru w'igihugu wenyene yivugira mu kanwa kiwe ati umuntu wese asesa amaraso, ati barundi kazi ntihagire umuntu asesa amaraso. Amaraso arahuma, amaraso n'umuvumo. Igicaha c'amaraso ni kibi, uragakora ibindi vyaha vyose mugabo usimbe icaha c'amaraso. Bane ba mama barundi, ndongozi, duhanura abarundi, uzukora ibindi vyaha vyose usiga inyuma icaha c'amaraso, kuko amaraso arahuma. Voilà, amaraso agira gute? Arahuma. Amaraso n'umuvumo. Hari ikindi mukeneye? Amaraso y'inzirakarengane akwegera umuvumo igihugu. Wabikora utabikora, ababa babikoze bakwegera umuvumo igihugu. Tuvuze igihugu, abarundi twiyumve twese. Voilà, bidukorako twese. Duhanurane twese, uzusha ugumuka utagumuka, gumuka ushaka ugenda urare mw'ibarabara ugira iki ushake, mugabo ntiwica umuntu. Mugabo ntiwica umuntu. Iyumvire, wishe wobaye dogiteri, wishe wobaye umukozi w'ahantu, wishe wobaye umukozi wa leta, wishe wohaye wofashije umukene, wishe waratunze umuryango, urafasha abantu batandukanye mu muryango, none abo bantu baciye baba bande? Amarira yabo n'Imana iraba ikavuga iti iki gihugu ndakivumye. Papa wacu turamukunda, aruhuka amahoro. Ntamvo nimwe iriho kw'isi ituma ushobora kwica umuntu, ntamvo nimwe, kuko umuntu si gwawe, umuntu w'ikiremwa c'Imana. Inzu urashobora kuyiturira ukazokubaka iyindi, mugabo umuntu umwishe ntumuzura. Reka rero mwumve ibiba ku munsi ku munsi. Amaraso y'inzirakarengane, abantu ngo banyurujwe, abo ntibazogaruka, imiryango yabo ntizosubira kubabona, imfuvyi zarabaye nyinshi, bararize, barihanaguye, abaronse ikiziga bobo babatomboye. Voilà, no kuvuga ngo barashira akavu kuwabo bakiheburira. Ariko hariho abantu bafise ibikomere vy'uko ababo bagiye nk'ifu y'imijira gushika ubu haheze imyaka n'imyaka, biyumvira ko bazoza mugabo batakiriho, barishwe kera. Akarorero nkunze kuvuga na Kadaniforo Fupi, yamenyekanye ku izina rya Fokasi. Iperereza ngiryo riramutwaye, gushika ubu umuryango uraceza amaso, ntibazi iyo yatumukiye, ntibazi iyo yahereye. Mwumve intuntu umuryango woba ufise kino gihe.
ibi byatanguye buke buke bavuga bati hanyurujwe umuntu hatowe umuntu ikiziga c'umuntu ivyo nyene bikaba uko ntihagire ikintu na kimwe kirenga ngaho. Ubu biriko bishika ku bashikiranganje, kare bahora babigira mugabo bakabinyegeza ukuntu, ariko ubuhoho vyabataye kuw'amazi, babikorana ubujuju bwinshi cane gushika yaho bavuga yuko umuntu yishwe n'isanganya ata kintu na kimwe kigaragaza yuko iryo sanganya ryabaye. Ukuguru bakagusanga mw'idirisha, urufunguruzo rw'imodoka bakarusanga mw'isakoshi. Ivyo bintu birabaho. Icama cakwirikiye amaraso, iseseka ry'amaraso y'inzirakarengane n'umuvumo. Ni wa muvumo wa gahini ukwirikira ababikora, ni wa muvumo wa gahini ukwirikira ababikora n'imiryango yabo. Iyumvire rero, nimba umushikiranganje muzima apfa muri ubu buryo, bigaherera mu gakwabu, ntihagira amatohoza kogwa ngo inkozi z'ikibi zabikoze zihanwe, voila kakaba kamizwe n'ingoma. Mwiyumvire umwenegihugu mutoya nawe ingene bisha bigenda, barafyonyora gusa bigaherera ngaho. Iri jambo ryavuzwe na Bobo Marley rirahambaye cane, niryo nza guherezako muze kumviriza ingene yavuze, muza gusanga bisa n'ivyo twibereyemwo mu Burundi. Rero nkuko mwagiye muravyumva, haheze imisi ibiri umushikiranganji Gabi Bugaga ashinguwe. Igituma mvuga nti ikinyoma kimara umunsi ntikimara umwaka, nagomba mwumve ingene ubupatiri yasomye imisa yo kumusabira yavuze. Nta jambo ry'uko umushikiranganji yahitanywe n'isanganya ry'imodokari yigeze avuga. Voila, bisigura yuko akajede kakozwe bagatahuye na Ekereziya Katolika yaratahuye yuko umushikiranganji yishwe, umushikiranganji yaragandaguwe, ntibikira agaseseshwa rumuri. Voila, ivyo leta yadupanze, ivyo leta yavuze ngo umushikiranganji yahitanywe n'isanganya ry'imodoka, ivyo na Ekereziya Katolika ntavyo yemera. Patiri ati dusabire inkozi z'ikibi zagandaguye umushikiranganji zisubireko. Tumuze dusabire nyakwigendera umushikiranganji Gabi Bugaga, agiye akiri muto. Igihugu cari caramwizigiye, kimushinga amabanga ahambaye mu gihugu. No kuvuga ko hari ivyo bamugomwe, navyo nodondagura. Hari ivyo bamugomwe, abamushinze aya mabanga, kandi n'inshuti n'abagenzi, ivyo yagiye ararangura vyo kuramira abandi si bike. Aha rero Yezu agira ati nimuze batoni ba Data, twumve yuko afise ivyo arengukanye imbere y'Imana, naho yarengutse giturumbuka atiteguye neza. Muri ivyo yarengukanye rwa rukundo rutanga ububasha budasanzwe bwo gukora neza muri vyose. Mwumve yuko abamushinze amabanga barubonye ubwo bubasha bwaramubayemwo. Ahageza yaritwararitse Yezu aba muri we mu buzima yamaze kuri iyi si. Hari ibikorwa vy'ikigongwe biranga uwitwaza urukundo, nto kwirwa ndadondagura. None ubwo rukundo rwamubayemwo rukamuha ububasha, dusaba Imana irurabe, aje mu batoni b'Imana, maze ivyo vyaramugoye agatosi yoba yarafise
dusabe Imana igahanagure umushikani mu bwami bwayo ahimbagwa imyaka yose. Dusabire umuryango wiwe, umuvyeyi wiwe, mutambukanyi, ibibondo, inshuti n'abagenzi. Imana ibaremeshe muri ibi bihe, ibabe hafi, ibajabutse iki gihe kitoroshe. Dusabire n'abakiri mu bwicanyi, Imana ibahindure. Voilà, dusabire n'abakiri mu bwicanyi, Imana ibahindure. Bisigura yuko batahuye muri ekereziya, baratahuye yuko umushikiranganje yagandaguwe. None yagandaguwe n'abande? Aho niho hari ikibazo. Yagandaguwe n'abicanyi, inkozi z'ikibi, abantu banyugwa ari uko bashesha amaraso y'abandi. None ivyo baba bikoze rimwe? Oya, ni kenshi. Inzirakarengane zimaze gupfa muri ubu buryo ni nyinshi. Aha ntazo nokuriko ndadondagura, ba Hafsa Mose, abo n'abantu bakomakomeye, ba Ntasano n'abandi benshi. Inzirakarengane z'abantu bato bato bobo ni nyinshi cane, ntazo nokwirirwa ndavuga. Harimwo ba Fokasi canke ba Fupi. Ibintu vyovyo rero vyo kuvuga yuko ari isanganya ryabaye, ico ni kinyoma bambitse iguduriya. Ariko murumva yuko abarundi bamenye ukuri, ekereziya nayo nyene yaramenye ukuri. Dusabire n'abakiri mu bwicanyi, Imana ibahindure, bave mu bwicanyi, bave mu kibi. Iki gisabisho turiko turagira, dusaba ngo Imana iduhe urwo rukundo tubuze. Nitwe bakristo batanze imihoho, nabo bahinduke, bareke gupima n'ubusa, bagire uburemere bw'urukundo muri bo, bahimbara Imana. Ubu izo nkozi z'ikibi, abo bicanyi bapima ubusa, ntibakira abantu, n'ibikoko. Bazosubira kuba abantu bigaye bakihana. Ubu baratanze imihoho mu bukirisu, naho woja gusenga, naho waba ari gusenga, baratanze imihoho. Saba kirisu bagenda gufata amapoze, bagenda gufata amafoto gusa. Muze dusabire Uburundi amahoro, ubwicanyi butuzwe mu gihugu. Abantu rero bama bakinisha ibi bintu bakavuga ngo igihugu kirimwo amahoro. Voilà, wosaba amahoro asanzwe ariho? Igihugu kivamwo amaraso, abantu b'inzirakarengane bicwa bunyamaswa, ntihagire igikurikira. Eka mbere n'umushikiranganje canke n'abashikiranganje bakicwa bigaherera ngaho, ico gihugu kiba kirimwo amahoro? Patiri ati dusabire amahoro kugira ngo ibintu vy'ubwicanyi mu Burundi bihagarare. Umuntu rero avuga ngo mu Burundi hari amahoro, atabutungane buriho, abantu b'inzirakarengane bicwa, ntihagire igikurikira, uwo ari mu banki Burundi, uwo ari mu banki amahoro, uwashigikiye abakora ivyo bibi vyose vy'ubwicanyi. Twisabire kandi twese, umwe wese ahageza, yitwaze Yezu, yitwararike Yezu, yamarangwa n'ineza na ntaryo nkawe. Amen. Hari umurundi yo wasigaranye akangonongono kukudatahura k'umushikiranganje yagandaguwe bunyamaswa. Aho hari muri Ekereziya Katolika. Reka twumvirize abandi ingene bavyiyumvira, twumvirize naho bamaze
kugeza amatohoza bakoze. Pacifique Ninahazwe, mwarumvise leta ishikiriza ko umushikiranganji Gabi Bugaga yahitanywe n'urupfu rw'isanganya. Muri Fokode twarabonye mwandika ko hari ibimenyetso bishika 10 vyerekana ko uwo mushikiranganji yagandaguwe. Inyuma y'imisi havuzwe vy'ugo rupfu, muri Fokode muhagaze he? Muremeza ko ari sanganya koko nkuko leta ibivuga canke umushikiranganji yaragandaguwe? Amakuru Fokode mufise ameze gute? Tugiye kuvuga ku kibazo kiba kigoye. Hariho n'abagiye barambwira bati nkeka kiganiro wari kurundira kugikora ukazogikora bamaze kumushingura. Ntivyoroshe kuvuga ku bintu vy'umuntu aba yapfuye nk'uko iyo hariho bene izo mpari zose ziba zihari. Nohera kuhoza umuryango wa Gabi Bugaga, sinzi ko ari Bugaga canke Bugaga ariko twohera ngaho. Hanyuma nkanababwira ko abashobora kuba batabizi Gabi Bugaga burya natwe mu mashyirahamwe yigenga turamuzi, ntabwo ari umuntu tutazi, ari umuntu twabonye muri izo nzego. Jewe nkirongoye urunani rw'amashyirahamwe yigenga Force, Gabi Bugaga yari mu rwego rujejwe gucungera ibikorwa byo muri Force, twita mengani comité de surveillance, yari mu barongoye ugo rwego. No kuvuga ko ari umuntu natwe tuzi mu mashyirahamwe yigenga. Yari muri Force aserukira ishirahamwe ry'abamenyesha makuru, nimba ntihenze ryari ishirahamwe ry'abamenyesha makuru bavuga ivy'inkino bya sport. Iryo shirahamwe twari turifise muri Force, abari ryaserukira hanyuma aritoza aratorwa nawe mu nzego zatwara Force. Urumva ko muri twebwe n'umuntu tuzi, niko muri 2015 yaratandukanye n'inzira zacu. Narabonye inyandiko zimwe zivuga ko nico gihe yari muri Force yari yaramaze kwinjira muri CNDD-FDD. Ico gihe navyo twari tuzi. Nabonye inyandiko zivuga ko yinjiye muri CNDD-FDD muri 2009, no kuvuga ko twari kumwe muri Force, we wari umunywanyi wa CNDD-FDD. Ntaco nzi ko hari ibyo bari baramutumye kuducunga, ntavyo nzi. Mugabo uko twebwe twamubona muri iyo myaka tukiri kumwe, Gabi Bugaga yari umuntu je namenye vuba nuko yari yubatse, kuko yari umuntu akerebutse, yaboneka nk'umusore kandi yaboneka ari muto cyane. Ntavyo narinzi imyaka bariko barayivuga yiwe, ntayo narinzi ko ageze kuri iyo myaka. Nabona yari umuntu aboneka ari muto, akerebutse gose. Hageze nkajya guharura amajwi abantu bitoje, aca yiruka imbere n'ingoga, afata ingwa, akaba ari mu bandika mu baharura. Yari umusore ameze uko. Ikindi twamubona nk'umuntu w'ubuzima, yari umuntu atera inkuru cyane. Ahantu hari bama bariko baratwenga, abantu bose bama bariko baratwenga. Jewe mu myaka natwaye Force nta kibi ndamwumvamwo, sinigeze numva bamwidogera, sinigeze numva inzankano, nta kintu kimeze gutyo nigeze ndamwumva ko yari umuntu akunditse, yari umuntu akundwa na bose, yari umugenzi wa bose. Uko niyo mashusho ya nyuma je mfise ya Gabi Bugaga muri iyo myaka. Rero nyuma ya 2015 niho yabonetse nyene gose ko ari uwo mu butegetsi, ari uwo muri CNDD-FDD. Aboja kuraba urubuga rw'iyo rwa Twitter ruriko n'ubu, murashobora kuja kuraba ivyo yandika. Ni inyandiko zibabaje, ni inyandiko kuri twebwe zidutuka. Amashyirahamwe yacu ahakwa kuyita ko ari amashyirahamwe terroriste. N'umuntu yatukana n'umushikiranganji w'u Rwanda, avuga yuko ari muri leta atazi, uyu Olivier Nduhungirehe amubwira ati iyo leta urimo ntayuzi izokwica, none niwagiye ubwa mbere muri leta yo muri CNDD-FDD niwaciye apfa. N'umuntu yavuga ibintu bibi by'ukuri, ugiye ukaraba ibintu yandika hagati ya 2015 na 2020, n'umuntu yandika ibintu bibi cyane. Muri iyo myaka yari n'umuvugizi wa Reveriyano Ndikuriyo, yari umukuru wa Sena muri ico gihe, umukuru w'inama nkenguzamateka. Inyuma ya 2020 hamaze kuza intwaro ya Evariste Ndayishimiye, harabaho uguhesha. Inyandiko yandika hagitwara Nkurunziza n'inyandiko yandika hatwara Ndayishimiye hariho ubudasa. Ivyo gutukana ntivyasubiye gukomera. Niko yerekana ko ari uwo mu butegetsi nawe nyene nk'abandi, yerekana ko ari CNDD-FDD. Izo nama zabo, makoraniro, ukeza abagenywe, ivyo yabikora nk'abandi ba CNDD-FDD bose. Mugabo imvugo y'ugutukana nko muri no myaka ya nyuma ntivyari bikiboneka na gatoya. Ahubwo ku makuru mfise yashobora kuganiriza abantu bose, ntiyari umuntu
ubu aboneka ko yugaranye nk'abandi basende DFTD, ahubwo yaboneka nk'abasende DFTD muri kino gihe umengo barafise agahinda kuva Nkurunziza, umengo mu ntwaro Ndayishimiye ukibe n'abasende de mugabo ntibanezerewe muri iyo ntwaro. Hariho benshi bameze gutyo muri iki gihe, ndaza kumbure kubigarukako. Reka rero nje ku kibazo nyene mumbajije, urupfu rwa Gabi Bugaga tugwakira gute? Muri Focode dufata ko ari sanganya nk'uko leta yabivuze canke dufata ko yoba yarishwe? Mu gatondo ka kare cyane ujya musapfa, jewe nabonye ku rubuga rwa Facebook umuntu anyandikira ubutumwa, avuga ko babonye imodoka yagize isanganya, yavuga mu Rubirizi, Kivoga bagiye kwivuga neza mu nyuma, ariko yanyandikira ngo mu Rubirizi, ngo mu Bigazi, ngo hanyuma ngo imodoka akambwira uko ameze n'ifoto mbere barayimpa, acarambwira ko babonyemo ikiziga c'umugabo yambaye ikabutura, ati kuri ico kiziga hari hariko ikarata yo muri Seni ivuga ko ari commissaire ajejwe logistique na approvisionnement muri Seni, handitse ko ari Gabi Bugaga, ariko ntituzi ko ari ujya mushikiranganje, twebwe abo bashikiranganje ntabo tuzi. Uko niko butumwa bwaje, nisanganya ntituzi uwo muntu. Ndaza kubigaruka ko mu nyuma muraza kumva igituma nk'icyo ndagishimitse ko ajya makuru ya mbere abantu bose bahawe na makuru yari yateguwe. Birashoboka ko nanje wari arambwira ivyo yashobora kuba ari umukozi w'iperereza, kuko twese ahantu hose hasohotse amakuru asa. Bahejeje kubivugana cyo mvuga nti sindabizi ko ibi bintu ari byo, simpava ntanga amakuru ngo sange nshikuje, reka ndabe ko hari abandi baravyandika. Canja kuri Twitter nsanga nibaza ko wa mbere yari yavyanditse ashobora ko yari SOS Media, ishobora ko ari bo ba mbere banditse iyo nkuru, nibo nabonye kuri Twitter, cyane ndabona ko vya bintu meje kuronka ari ukuri. Niho rero nanje ndavye ifoto nkaraba ko navuga ibibazo vya mbere mbona umuntu yo kwibaza, none uyu muntu nimba yagize accident y'imodoka bigenda gute ngo abaryamye gutya? Mu mwanya wa mbere baduhaye ifoto kuguru, bamaze kugura umuryango kuri hanze, ariko amafoto y'ubwa mbere gose yaciye aboneka inyuma ukuguru kwiyo kuri mwidirisha. Iri sanganya ry'imodoka umushoferi aba afise ukuguru mwidirisha, riba ari isanganya nyabaki, aryamye neza, ubundi umushoferi agize accident ariko aranyonga, agwana none na volant, abagerageza guhagarika imodoka, none iyo nawe yagiye kuryama no kugura ashyira hejuru, ibi bintu vyagenze gute? Nico kibazo ca mbere canje mu mutwe. Hanyuma ukaraba nta maraso aboneka hafi yiwe, none ibi bintu nibiki? Ukabona yavyimvye mu maso, imodoka wayiraba yo nyene uruhande rw'umushoferi nta kintu caboneka coba cabaye nabi, unagira ati none iyi modoka yagonze gute? Habaye ibiki? Urumva ibibazo vya mbere vyari bimeze uko. Mu nyuma hatera haza yandi makuru menshi, haza na video ariyo yerekana kumwe nyene yarameze, hama ibibazo uko haca umwanya niko ibibazo vyaguma bica vyongerekana. Ukaraba ikibanza cabereyemo isanganya, ahantu habereye isanganya ry'imodoka mu mwanya mu bihe bene ivyo, urabona amapine aho yaciye, umuntu agwana yikatisha ikamuzungurukana. Mu nyuma haza noneho uruhande rwababaye rw'iyo modoka, hagati na hagati ku ruhande gundi, ukabona uti none iki kintu coba cayigonze kimeze gute ku buryo imodoka iba gutya? Nimba yagonze ibigazi, cari ikigazi gikoze mu vyuma, cari ikigazi kimeze coshobora kugira imodoka nk'uko tubibona. Noneho haraza umunyamakuru wa Iwacu aravuga ko n'urufunguzo rw'imodoka barusanze rubitse mu isakoshi. Tuti ivyo bintu yanyonga imodoka urufunguzo rubitse mu isakoshi? Haraza andi makuru menshi, imodoka bayisanzemwo isakoshi yuzuye amahera, ntawayatwaye, muri kofre hariyo umuriyoni ntawawukozeko. Haraza imparati y'inyuma ko itariko mugabe itaboneka muri ico kibanza. Baravuga ko kigazi kimwe kiriko amaraso, ayo maraso yavuye he? None umuntu ari indani mu modoka, amaraso yiwe yaretse kuba mu modoka aza kuba hanze ahantu ku kigazi. Ibibazo vyinshi bitera vyongerekana ko haciye akanya gato turatwumva leta isohoye itangazo
iryo tangazo aho ryaje ritangarije ntiryavuga ko bazotohoza nk'uko vyahora bigenda ubundi mu yandi matangazo. Baje bemeza ko umushikiranganji yishwe n'isanganya, baca barahoza umuryango n'abarundi, baca baravuga ko mu misi ya vuba bazotanga ibijyanye no kumushingura. Umukuru w'igihugu mu kanya gato nabo baranditse, yandika ibindi bisa n'ibyo nyene. Umuntu akavuga ati ibi bintu byitwa gute? N'isanganya risanzwe riratohozwa, naho vyobaye risanganya nyene biboneka ko risanganya, isanganya riratohozwa uko ryagenze. None umushikiranganji yagiye mu kibanza nk'ico gute mw'ijoro? Vyagenze gute ngo abatagira umugendanira? Vyagenze gute ngo abatagira umushoferi? Kugira uje ku birometero 10 by'igisagara cya Bujumbura mw'ijoro ukacugirira amasanganya gutyo kinjira mu bigazi, vyagenze gute? Aho niho twebwe muri Focode bwa mbere twerekanye ko hari ibimenyetso ivyo byose vyerekana ko uyu mushikiranganji ashobora kuba yarishwe. Uko rero bitugendera muri Focode ni gute? Inkuru yose itanzwe na Focode ivyara amakuru. Igihe cyose twandika haca haza ubwo nyene amakuru, abantu bacatangura kwiyugurura. N'ubu amakuru ya Bugaga abandanya kuza, harayo naronse ejo gutyo, abantu bagatangura kuvuga ivyo babonye, ivyo bazi, uko ibintu vyagiye biraza. Ngomba ndabahe nk'akarorero, sinza murazi iyo ndiko ndavuga ko mba nshaka gukingira abatanze amakuru, sinza gutanga ibituma nk'umuntu yatanze ayo makuru yoshobora kugirirwa nabi. Mu Gifaransa niho bavuga ngo il n'y a pas de crime parfait, ni ukuvuga nta caha na kimwe gitegurwa neza ku buryo umuntu yirinda ibintu byose vyotuma hamenyekana icyakozwe. Muri urya mwanya ivyo bintu vyaba, ivyo vyitwa isanganya vyabereye ko muri iryo joro, kajya karere na karere karimwo abantu batari bake b'abanyezamu, baba bafise ibintu bararira, ntaza gutomora kugira sinkwege naho bahera mu gukora amatohoza y'abatanze ayo makuru. Ariko muri abo batari kure cyane yahajya, hari abatwandikiye baratomora neza ibyo babonye muri iryo joro. Bambwiye bati hagati y'isaha 7 n'isaha 8 z'ijoro twarabonye imodoka zibiri zije ziherekeranije zigenda bukebuke. Imodoka y'imbere uwo muntu kubera avuga ati umva sinegereye ngo ndayibone neza ngo mpera heze, yavuga ati yari mu bwoko mbona umenga nizo bita Voxi, ariko sinemeje ko ari Voxi kubera ko ntayegereye ngo mvuge ngo ni Voxi nyene. Ati niyo yari imbere, inyuma yo ikaza yakije amatara neza. Ati inyuma yayo hariho imodoka ya camionette double cabine kujya nyene twavuye tuyibona inyuma. Ati yoyo yatsi ibinyoteri kumbure nk'abatumva neza ikirundi, ibinyoteri ni clignotant mu Gifaransa. Ati yo yatsi bijya binyoteri biza biraklignota iziri inyuma yayo. Ati cyo ntashoboye kubona nuko yimbere yoba yarakwegiye inyuma kuko twari kure, nta mugozi twari gushobora kubona hari mwijoro. Ati sinzi ko hariho umugozi ariko zari zegeranye zigenda bukebuke. Ati izo modoka turazibona turaziraba aho turi hanyuma twibata ko bisanzwe zirarengana. Ati cagiye kudutangaza haciye iminota 10 gusa twabonye ya modoka yari imbere ivayo yiruka mu murindi udasanzwe. Hariho n'isanganya yari iherutse kuba tuba tuti uyu nawe nubundi ashaka kwiyahura, abantu bagenda gutya aya masaha nibiki. Yavuyeho yiruka, imwe yari inyuma yoyo ntiyaza ntitwayibona. Acarambwira ati buri mu bucagucagu ngira mvuga igishobora kuba giteye ubwoba, ariko nibaza ko bitokoroha aho nyine kuba cyamenya abo bantu. Mu bucagucagu harabonetse umuntu w'umugabo twabonye yaje hafi mu masaha 10 y'ijoro mu bucagucagu. Yewe yavuze ati sinzi ko isanda yivuze nza ko yavuze ati hajya mu mutwenzi haba hatukura hejuru. Avuga ati ico gihe haje umuntu w'umugabo w'inzobe, atari muremure kandi atari mugufi, asa neza ubona ko ari umuntu nyene yifise. Araza yambaye impuzu za siporo nk'uri muri siporo, araturengana. Ati hanyuma turavye turabona ko yambaye Motorola. Ati je narabaye mu nzego z'umutekano, ntiyavuze z'umutekano nyene nkuko dakivuze, ariko ari ibintu vyegereje ivyo. Hama aravuga ati narabonye ko ari umusirikare wo muntu. Aragenda
haciye akanya hariho amasaha yacu yo gutaha twigiye imbere ya modoka twe tuja turayica rero turabona hiri turabona ati ya modoka nijya ati yari mu bigazi ku metero si ku birometero ni ku metero nka 8 canke 10 ngo uvuye kuri kaburimbo ati turayibona ati hanyuma dushaka kuja kuraba ngo turabe ivyo ari byo kuko twari twayibonye ati hanyuma haba hariho uwundi muntu ahagaze aravuga yuko atawuja kuraba ati mugabo haba isanganya nuko bo bari bafise ibikorwa byabo bikorera barabandanya wa mugabo yaduca ko tumusanga imbere ariko arakora amapompage byitwa ko ari muri siporo turigira tibwakeye turagaruka tugarutse rero dusanga abantu barundanya aho hantu ni benshi niho twasanga abantu basa n'abarigije kure ngo ntibiyegera imodoka mugabo bose bafise bariko baravuga ngo nisanganya ryabaye hari umugabo arimwo yambaye ikabutura kujya nyine twaciye tubironka twese hanyuma acarabada ati none mwebwe ayo makuru mwayahawe nande ibi byose muri kumuraduha mwabihawe nande baca baramwereka ati uriya mugabo niwe bitubwiye byose uko byagenze aravye asanga ni wa mugabo yabaciyeko ni wa mugabo yamye babonye agira siporo niwe yatanze ayo makuru y'ivyabaye byose hanyuma ati mu nyuma hageze ko ikiziga bagikuraho n'imodoka zose zari zikagenda twabonye wa mugabo yinjira muri izo modoka nawe zigenda zimujanye rero aya makuru n'amakuru yerekana gose ko ibyabaye bishobora kuba byari byateguwe hariho abandi bo mu nzego z'iperereza bubahutse nabo nyene kutuvugisha umwe ni n'umutegetsi ntituza kumuvuga nkuko twama tubikora ni n'umutegetsi mu iperereza hariho icatumye ikimenyetso kimwe mu byabereye aho cyatumye turondera uwo mushikira akamubaza ko ari we yoba yakoze ivyo bintu hanyuma nawe aravuga ati ivyo bintu ntimubiturondere ko si twebwe ngomba mvuge mu majambo yakoresheje ndavyikure ko mu kubivuga kuko iyo fokodite itafise yo nyene ikintu bifite icyemezo ntiheza ngo yemeze mugabo nkoresha inyishu twahawe we yagize ati ivyo bintu bironderere muri garde présidentielle niryo majambo yakoresheje ujya yishwe kandi bironderere muri garde présidentielle uko niko majambo twahawe n'umuntu w'umutegetsi muri service national de renseignement uwundi muto cyane wewe aragira kure akavuga ijya modoka ahantu yahondewe sinza kubitomora ivyo ariko aravuga urupangu yaratubwiye tijya modoka bayihondeye mu rupangu runaka ivyo twarabironse ati we ntibari bamwiciye muri urwo rupangu bamwiciye ahandi bamuzana muri urwo rupangu bamwinjiza mu modoka baraheza babandanya imodoka bazitwara hariya ikintu gihambaye uwo muntu yongeye ko nico ngomba mvuge ko nuko yavuze ati ico mutamenye koko namubwiye nk'ibyo z'imodoka zibiri batubwiye ti muri iyo modoka y'imbere hariho bamwe mu barimwo ari abantu bakorana n'iperereza bakora kuri izi mbuga ngurukana bumenyi bari bahawe igikorwa ko muri ico gitondo nyene baca batangura gukwiragiza ibindi bintu byoba byishe umushikiranganje barabisomye benshi cyane amakuru yakiyaza avuga ko uyu mushikiranganje yaboregwa abandi ngo uyu mushikiranganje ngo yakunda inkumi hariho n'abageze ku rugero nk'urubuga rwitwa Ntareland baje kwerekana ibimenyetso byose ngo vyerekana ko ivyo bintu biriko biravuga atari ivyo ataco tumamwica hariho rero abageze ku rugero kuvuga ngo yaragiye ngo yari kumwe ngo n'umukobwa wava muri biriya bice kandi muri izo mbuga harimwo zimwe abazikoresha arabo mu nzego z'umutekano z'u Burundi hariho kandi izindi mbuga nyene abo twumbe tuzobikora ko ikiganiro tuzi neza ko ari abakozi b'iperereza bahembwa n'iperereza umuntu akibaza ingene urubuga rukoreshwa n'abantu bazwi n'iperereza rushobora kwaduka rugafata umushikiranganje wa leta atarahambwa rukamwambika ibintu byose rushaka ntihagire n'umwe akurikirana urwo rubuga kandi abagwandika ko bazwi buriya perezida Nkurunziza yapfuye iyo haba imbuga nk'izi zigatangura kumwandika ko ibintu zishakiye
ari abantu bakorera iperereza bazwi muribaza ibintu byashobora kubabako ariko kuri uyu mushikiranganje n'umushikiranganje wa CNDD-FDD wa leta ya CNDD-FDD yarazwi muri iyo leta abantu barihaye kumwandika ko ibyo bishakiye vyose nta numwe yakurikiranywe kubera izo nyandiko zituka uwo mushikiranganje ni kimwe mu bimenyetso vyerekana ko bijya bintu twariko turabwirwa vyari vyateguwe ko bica bivugwa uko nyene rero bakwiragiza mu bantu bose isanganya ukuboregwa umushikiranganje adashoboka bikwira gutyo hanyuma ntihaba amatohoza namwe rero ku jewe aho mpagaze uyu munsi simvuze ngo ni jewe nemeza bishwe n'abatishwe mugabo mvuze mon intime conviction uko je ndabibona uyu mushikiranganje yarishwe bo uno wa kabiri bivanye n'ibimenyetso yagiye aradondagura yemeje adakekeranya yuko umushikiranganje Gabi Bugaga yishwe yagandaguwe bunyamaswa n'ibintu bigaragara wampaye inka Ego Pacifique nazwe amakuru mu dushikirije n'ay'abatari bake bagiye barashikiriza batandukanye biragaragara ko umushikiranganje Gabi Bugaga yagandaguwe ariko uno munsi mwebwe ku makuru mufise mwoba muzi ico yoba yarazize kuko muvyo mwavuze mwagize muti yari umuntu abana neza atangorana agira n'abantu yoba yazize iki ayo makuru mwa muyafise ni ikibazo kitoroshe ico ariko naho nyene ndaza kuvuga ivyo nagiye ndaronka murazi ko foko divuga muri conditionnel hariho nabonye ku rubuga rwa Facebook abantu banyandikiye ngo ntusubire kutubwira ngo bya bindi ngo yoba ngo vyoba ngo ama hypothèse oya niko abari hagati y'akazi na muntu burya niko bavuga amashira hamwe bene yacu niko avuga ntitwigera tuvuga ngo twebwe turemeje kuko ntituri amasentare ntituri inzego zijejwe kwemeza bene ivyo bintu baze kunyumva yuko mu kubivuga ndabivuga uko nabironse mugabo atari genza kuvyemeza ngo niko kuri mugabo uko nabironse ndabivuga uyu mushikiranganje ubwa mbere bwo twaraganiriye na bamwe barabagenzi biwe bakomeye bariho muri abo barabagenzi biwe yarababwira ko afise ubwoba yarababwira ko bamwe muko bavuga yuko n'intumbero ko yohava ava mu gihugu yari murimwo bamwe abandi bakatubwira ko vyamushikiye akiyumvira no gutanga imihoho ahandi bakavuga ko mu kwezi kwa 12 canke mu kwa mbere President Ndayishimiye yoba yaragomvye kumukura ariko muri ico gihe ngo mukuru w'umugambwe aravyanka ndabivuga uko nabibwiwe kuko abo bose ko ari babiri umwe wese arashobora kucavuga ati ibavuze sivyo kandi nibwo burenganzira bwabo bazoba bagize neza nibabikora hanyuma ikindi cyari kizwi kuri uyu mushikiranganje nuko yafatwa nk'umwana muri politike so umwana w'amaraso nk'umwana wa Reverien Ndikuriyo abantu bose bavugana na Gabi Bugaga ashatse kuvuga ko ikintu gikomeye yavuga ko yagihawe na afande yavuga ko afande yavyemeye yavuga ko afande ahagazaha uwo yita afande yarinde iri jambo ntirimberewe mu barundi afande ri jambo rimenyerewe nko mu gisirikare cy'u Rwanda mu Rwanda bavuga afande n'umushefu ni umukuru w'abandi aho babari rero we yari yita afande yari Reverien Ndikuriyo bavuga ati yabigendera yavyiyemera bamwagiriza ko yiyemera ati muri we wamengo we nyene n'igitutu ca Reverien Ndikuriyo mubo baganira hamwe yoba yakishamwo akerekana kutumvikana kuri hagati y'abatwara Burundi uruhande rwa Ndikuriyo n'uruhande rwa President Ndayishimiye hari ivyo ntaza kuvuga cyane kuko tuvuga uwitavye Imana twava dusanga tunamubesheye ngo yaravuze ibi ari ivyo nabwiwe nanje ntavyo nopfa kwemeza ngo yarabivuze gutyo ivyo muze kundinda hariho bimwe nza kugeguza mu kubivugako hanyuma igihe Ndikuriyo asubiye kuronka ubuyobozi bw'umugambwe CNDD-FDD yoba yashaka ko uyu muntu aza yomubera umuvugizi mu mugambwe ariko mu biro by'umukuru w'igihugu niho hoba havuye abatashaka ko Bugaga ari waza kumuvugize wa Ndikuriyo baravuga bashiraho ibituma adashobora kuba Bugaga
Bugaga naho yava mu ntara yagutse ya Bujumbura ubu ava imuhuta bavugize bati umuvugizi yoba mu gisagara ca Bujumbura yoca aba n'umukenyezi w'umututsi kazi baca baragira bati baca bafata uvuye mu biro vy'umukuru w'igihugu Doriane Munezero aba ari waja muri ico kibanza ariko ndi kuri yowe bavuga ko yashaka ko ari Bugaga mubera umuvugizi. Ikindi nuko mu kuja ngo muri seni ujya mu guhigihugu rabi vy'amatora murabi kibanza Bugaga yarafise. Bugaga n'umumenyesha makuru yakoze muri RTNB mu nzindi nzego yabaye umuvugizi yarafise ico cy'ubumenyesha makuru cyane cyane ariko ageze muri seni si umuvugizi wa seni. Muri seni afise ikibanza gikomeye cyane kirabwa na benshi wo bita commissaire araba logistique na provisionnement niwe ajejwe amasoko nico kibanza c'amahera. Rero bagira bati muri seni yari nk'ijisho canke yicariye umugambwe na Reveriyano Ndikuriyo yarahagarariye inyungu z'umugambwe n'iza Reveriyano Ndikuriyo mu masoko ya seni. Umuntu ariko aravuga amasoko ya seni abantu barashobora kuba batibaza ivyo bintu uko bingana. Baragira bati naho wofata isoko rimwe isoko ry'ikarata yitora ijya carte ijya bulletin de vote atijya yonyene na mamiliyaridi abantu badashobora kwibaza ingena ngana ku muntu aronse iryo soko. Rero abantu bamaze imyaka bahabwa iryo soko ryo gukora ijya bulletin de vote nishira hamwe mu bisanzwe rya CNDD-FDD rikorera CNDD-FDD hakabamwe rero n'izindi nyungu z'umukuru w'umugambwe. Atariko iryo soko ngira ndabivuge kwa kundi niko babimbwiye si ivyo mfise hariho uwundi muntu yariko arariraba cyane muri kino gihe hariya hejuru gose danse kuvuga izina mugabo hariya hejuru gose kumwe hama havugwa hariho umuntu waho yariko araraba gose iryo soko yashaka ko iryo soko nawe rimujako agenda muri kino gihe ariko ashinga ubuntu bwinshi cyane mu bisata nka byose by'igihugu agenda yigarurira amasoko mu bisata nka byose. Uwo muntu wo mu gasongero rero kumbure ntaramenyekana ariko murumva yuko ibi bintu bijanye na wa mwina w'ivyisi wa mwina wo kwikumira ko ibintu byose wa mwina wavugwa na Gabriel Rufyiri. Hari abantu usanga bafise ibintu ukimvira uti none naho bopfa ibi bintu bazopfa babimaze voilà ariko bahaguma barondera kwiyegeranirizako kwirundanirizako ibintu ngira ngo bazopfa badakoresheje no gukoresha voilà nivyo bita umwina. Ivyo rero nivyo vyisha Burundi. Voilà mwiyumvire kwirundaniriza ko ibintu byose by'igihugu abandi nabo bariko bararya ubugura bomoka ikigoyi cabishe batagira icepfo n'ica ruguru imiryango yabo iri kwiramererwa nabi. Voilà mugabo bo bakaguma birandundaniriza ko ivy'igihugu. Iki ni ikintu gihambaye cyane. Ikindi abantu benshi bariko baravuga batibuka nuko Gabi Bugaga atari bwasubirizwe muri seni. Yarabaye mushikiranganje mu kwezi kwa k'umunani ariko muri seni bikubu ikibanza ciwe kiracagaragara ntarasubirizwa. Ikindi bambwiye bati igena giwe muri leta. Igenwa giwe muri leta ntabwo Bugaga yatanzwe na Reveriyano Ndikuriyo yari yitwa ko ari nka se wiwe muri politique. Ati kumugira umushikiranganje yari ntumbero y'ukumukura muri bimwe by'amasoko muri seni. Aka kantu murakumvise ga wampaye inka none nimba yagizwe umushikiranganje kugira ngo ave muri bya bindi byo gutanga amasoko ivyo bintu vyoba vyagomba gusubirwamwo nande. Voilà ninde yo yagomba kubishira mu ntoke. Ubwa mbere ati hariya mu gasongero mugabo mu gasongero ntabo yavuze gushika n'ubu ntiturabamenya mugabo aka kantu mwebwe murakumva. Agiye no muri leta hari ikintu cyakozwe ubushikiranganje bwiwe baciye babumanyura ko igisata gikomeye cyane
hariho benshi nabonye baza barandika ngo amasoko ngo y'ibintu ngo bya limitere n'ibindi nuko hari ico batazi. Bugaga agenwe kuba umushikiranganje yari umushikiranganje ajejwe ibimenyesha amakuru no kumenyesha amakuru gusa, ariko w'imbere yiwe hakiriho Leocadie Ndacayisaba uwo yasubiriye yari umushikiranganje ajejwe ibinyamakuru, ivyo bimenyesha amakuru, kumenyesha amakuru hamwe n'ibi bijyanye n'ubutunzi buvuye mu buhinga ngurukana bumenyi bita economie numérique. Nuvuga kuri Leocadie Ndacayisaba ico gisata caca kiraba ivyo byose vya za limitere, na cyane cyane isoko rikomeye muri kino gihe riraba bamwe bo hejuru cyane, nako ndavuga ibijyanye na muri Onatere bayikura ko Onamob hamwe n'igisata bariko barazana n'ibindi. Aho muri ico gisata hariho ibintu byinshi bikomeye birimwe inyungu z'abo bantu bo hejuru cyane, nase kudoma ko urutoki no munsi ngo mvuge ngo banaga. Rero uwo mushikiranganje uravye ubundi bushikiranganje bwose ngene bwagiye burakogwa, bwose bwagiye buraguka babushyirako ibindi bintu byinshi, twasambuwe bwinshi, hasigara ubushikiranganje 12 gusa. Ubwo kwa Bugaga nibwo bushikiranganje aho kubwongera babumanyuye babusigariza ubusa, babusigariza akantu gatoyi cyane, na bamwe bandika bavuga bati n'ubushikiranganje nta n'amafaranga menshi bwari bufise. Nukuvuga n'umushikiranganje aje yinubwa mugabo hari ahantu bamukuye. Rero abo muri CNDD-FDD tuvuga nabo bavuga bati mu byo ashobora kuba azize hariho ibijyanye n'ayo masoko yo muri seni, hariho umuntu abantu urabona iby'amatora umurindi biriko yishwe indwi zibiri imbere y'uko ibyo by'amatora bifata umurindi tubona bifashe, kandi nta bantu bagira ijisho muri bya bintu vya seni. Bakagira bati jena nabagije ikibazo none ukuntu yishwe ko bibonekesha abantu menga sabanyamwuga, turavye uko ubundi bahora bakora ubwicanyi. Na wa wundi wo mwiperereza yavuga ati murabona bijya bintu ko byakozwe n'abantu batazi ibyo bakora, ibintu byose biraboneka ntibinanyegeje ko ari umuntu yishwe. Abandi bo bagize bati babikoze n'impaka, icatumye basiga ko ikarata ko ari uwo muri seni birafite ico bivuga, ntabwo babigiriye ubusa. Bamusize ko ikarata ya seni kubera iki? Nta na kimwe kivuga ko ari umushikiranganje ariko ko ari komiseri wa seni, cyo kiriho n'ubutumwa. Ati n'ubutumwa kubo yakorera, n'ubutumwa kuri urwo ruhande bari kumwe, n'ubutumwa ku bandi bose bari muri iyo systeme batazi ibyo barimo. Ati n'ubutumwa kuba babiretse kujya, ni mubibona uko twabikoze, ni message iri claire bahaye abantu ati mukabandanya namwe tuzobagira uko. Ariko ikibazo kihari Pacifique, muravuze ko ari ubutumwa, ubwo butumwa bwagomba guhabwa nde? Ko mwavuze mugasigura yuko umushikiranganje Bugaga yari nk'umuhungu wa Reverien Ndikuriyo, byo vyagenze gute ngo bamwumvishe ko bategerezwa kwica uwo yafata nk'umuntu wiwe, canke ababikoze boba batabanije kumenyesha Reverien Ndikuriyo? Byagabwire ko atari ubwa mbere muri iyo ntwaro hishwe umuntu yegereye cyane Reverien Ndikuriyo, sibwo bwa mbere. Abantu bose ngaha baba bakurikirana amakuru dutanga baribuka inyuruzwa n'ibugwa irengero bya Oscar Ntasano, yabaye umushinga amateka akaba n'umukenguza amateka w'intara ya Makamba. Uyu yafatwa ko ari we mu financier, ari we abanyarwanda ni bafite ijambo ryiza rijanye n'icyo cy'umufinancier, bari umutanga umuterankunga, ni ukuvuga ubutanga uburyo bwatumye Reverien Ndikuriyo akora ibitari bike mu byo agera ko muri politike no mu bindi, mu kwiyamamaza no mu gukora ibindi migambi itari mike. N'umuntu yamufashije byinshi, imakamba bafata ko ari ukundi kuboko kwa Reverien Ndikuriyo. Genda umunyamakamba ivyo mvuga ndazi ngene Ntasano yafatwa bena Ndikuriyo, yari nundi wewe yari nk'umuvukanye nawe, umwe dufashe ko ari nk'umwana wiwe, ubundi yafatwa nk'uko yoba ari umuvukanye wa Ndikuriyo. Murabona ingene Ntasano yishwe, nta cakurikiye, kandi Ndikuriyo ari umukuru w'inama nkenguza amateka. Muri CNDD-FDD barafise ikintu bagendera ko kibi cyane, ntibapfupfuye. Nta namwe muzobona umuntu yapfuye bakamupfa, nta na hamwe ndabibona.
upfuye karabaye biraheze umugani wate no ku rugamba twaca duhamba tukarengana nuko bameze ntibigera bapfu wapfuye barashobora kugupfa ukiri muzima aho barashobora kugwana ariko wapfuye aho twavyumvise abantu womenga baragobye gupfa wapfuye ni Bunyoni ariko araburana agira ati jewe nashaka kumenya icishe nkuru nziza numvise bimwe bya wa mupfumu ariko ubundi ntibapfu wapfuye wababazwa ivu birabiheze rero umuntu icazi ndi kuri yo yoba yaramenyeshejwe ko bagiye kwica Bugaga ntavyo nzi byo byabaye atabizi nawe agakanguka mu bandi ntavyo nzi ariko kirashoboka ko ari ubutumwa yahawe kuko nkuko twatanguye tuvuga za mpande zibangabanganywe muri uwo mugambi bimaze imyaka biriko biravugwa we nyene murazi byavuzwe ngene yahatswe ariko ahatswe ntaza kugaruka avuga ngo bampakije murabona iwabo kamara gacerere ngene be n'ivyo bintu babiheza bafise inzira zabo babihezamwo ariko birashoboka ko ari ubutumwa yarungikiwe tukabandanya unana ibishobora kukuba ko n'ibindi ariko mwibuke kandi ko muri iyo ntwaro hariho n'undi mushikiranganje yavuzwe ko yahatwe kwicwa mu misi yeze nawe ari wo ku ruhande Rwanda yishimiye mushikiranganje Alain Ndikumana wewe yanubahutse kuvyivugira bundi ntibigera bavuga ko bagira bicwe nibaza ko tumaze kumva abantu babiri gusa muri CNDD-FDD bavuga ngo bagira bicwe Ombudsman Rukara hamwe na Alain Ndikumana nibo bantu bamaze kwaduka bakaja imbere akavuga ati twebwe turashobora kwicwa umwanya n'umwanya muri ico gihe Alain Ndikumana nawe niwahe Alain Ndikumana n'uwa Ndayishimiye abavuga ko boshobora kumwica ni kuruhe ruhande hari abaci batangaza bakora amatangazo ibutse ko ndi kuri yo wenyene yavuze ati mbega uwo mushikiranganje yoba ashaka gutabagwa n'abavuye mu ijuru mbega umushikiranganje avuze ngo umutekano wiwe ntukingiwe mu Burundi ninde yose garakingiwe none umushikiranganje yegereye ndi kuri yo niwe kumbura ashobora kuba ciye yicwa kandi abashikiranganje bitwa ko bakingiwe kumwe akaba ari Apotre Benantungwa nayo Apotre ndakuramukije ndagwikaze muri kino kiyago ndakuramukije mugisha ndaramukije abatwumviriza ndetse n'abazotwumviriza Apotre wahora ari umushikiranganje w'itumatumanaho mu gihugu cy'u Burundi Gabi Bugaga bamushinguye no munsi inyuma y'igihe kitari gito bamwishe nkuko bivugwa na benshi bagiye batandukanye rero abategetsi batari bake bakaba bari bashoboye kugera aho bamusezerera ndetse n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye nawe akaba yageze kuri katedrale kumusezera ariko ntihageze aho bamushingura kandi kugeza n'ubu barinze bamushingura atamatohoza araba ngo hamenyekane icamwishe mbega ubivuga ku iki hama kandi hari amakuru mashasha muba mufise kuvyerekeye uru rupfu rw'umushikiranganje Gabi Bugaga urakoze cyane niko uyu munsi niho leta y'u Burundi yashinguranye iteka wahora ari umushikiranganje ubutumwa ko amakuru n'ibinyamakuru hanyuma umuhango wo kumuherekeza watanzwe mu gitondo hakiri kare mu masaa moya bagiye kurangiza mu masaa 9:30 hanyuma ikibonekeje muri uyu muhango wo guherekeza Gabi Bugaga yahora ari umushikiranganje habonetsemwo abategetsi batari bake aha twovuga nka Evariste Ndayishimiye yabonetse kuri katedrale Jinamundi aho yaje kumusezera ariko byabonekanye ko yaje wenyene umutambukanyi we ntibari kumwe ndetse bikaba byatangaje abatari bake cyane ko yahora ari umushikiranganje Bugaga yari asanzwe avugana n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu hariho ibihe bitandukanye bavuganye dufite ibyemezo ko bavuganye ku bintu bijanye n'iby'amasoko ibintu bigugwa muri seni voilà aka kantu murakumvise muze murumva utu tuntu abatari bake bagiye baragarukako aha rero beneda aya majambo yagiye aragaruka amajambo ngaruka tuze turayiyumvira ko ntakwiye gufatwa minenegwe ubwa kabiri umukuru aserukira leta yarahari yakurikiye uyu muhango wose n'umushikiranganje wa mbere ndetse n'umushikiranganje w'abakozi n'akazi hamwe
n'uburongoye inama nkenguzamateka nawe uyu muhango yawubayemo n'abandi banyacubahiro batari bake. Ariko kandi hari n'uwabonekanye igihe bamusezera kuri katedrali, Reverien Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Hakaba mbere hari ikintu cyabonetse kidasanzwe igihe yagenda kumusezera, yabonetse ko akanye yigiriwe, ubona ko amerewe nabi cyane abonye ikiziga cya Gaby Bugaga, kuko biravugwa n'abatari bake ko ari inshuti y'iyo magara yari mugenzi wiwe bakoranye kandi neza. Mbere biravugwa n'abatari bake yuko Birende kuri yagombye kumugira umuvugizi hariya ku mugambwe, ariko umukuru w'igihugu Pastor Ndayishimiye akavyanka. Kandi murazi yuko igihe Birende kuri yo yatwaye inama nkenguzamateka, muribuka ko yabaye umuvugizi w'urwego rw'inkenguzamateka. Ikindi cyabonetse kidasanzwe ni uko umukuru w'inama nshingamateka ata muntu n'umwe yigeze amubona. Byatangaje abatari bake. Kubera iki? Urwego rw'abashingamateka ni urwego rukomeye mu gihugu, uravye ko uko ibwirizwa shingiro ryubatse, kuko iyo umukuru w'igihugu adahari, umukuru w'inama nshingamateka niwe amusubirira imfatakibanza kugira ngo batunganye amatora. Aha rero ugiye kuraba neza urabona ko abantu bitabiriye uyu muhango wo gushingura Minisitiri Bugaga abenshi bari bafise ubwoba ku maso waravye. Ngira ngo no ku masanamu nawe urababona ko bari bijiriwe. Aha rero icyo novuga ni iki kidasanzwe. Nk'uko uvuze, hariho amakuru menshi twari dusanzwe tuzi mugabo tutashimye kuvuga mu gihe hari hakiri ikigandaro, ariko ubu bapfuye ku kigandaro bashoboye kumushingura. Turashaka kuvuga ibitari bike. Ubwa mbere bwo no kumenya ko uyu mushikiranganji yajyamiye ukuboko kw'abagabo yari umuntu avugwa neza n'abatari bake, ko yari umuntu w'intungane kandi ko yakunda akazi bamuhaye agakora neza. Ikigeretse kuri icyo ni uko amakuru ahari, uyu mushikiranganji nta n'amatohoza menshi akeneye gukorwa y'abamwishe. Abamwishe barazwi nuko atabo bakora ko uyu munsi, ariko urateye kabiri bazobazwa neza ibijanye n'igandagurwa. Muti kubera iki? Nta kuntu na kumwe byo kumvikana yuko kugeza iyi saa tuvugana ata muntu n'umwe yoba ari mu minwe y'inyamiramabi, ari mu minwe y'ubutungane, mu gihe hazi iminsi irenga 12 bagandaguye uyu mushikiranganji, biboneka neza yuko atari sanganya nk'uko leta yabitangaje. Kubera iki? Iriya modoka mwabonye ko ihonze ku ruhande rw'inyuma, yari imodokari ngo ikiri nshasha kandi bayihondaguriye ahandi hantu nk'uko twumvise amakuru ava muri Fokode abivuga. Ariko icyo si cyo gihambaye. Igihambaye ni uko uriya mushikiranganje yari yiriwe yambaye costume, nta na hamwe bagaragaza igihe yakuriye costume akambara ibutura n'agapira. Icyo ni cyambere. Icya kabiri, uriya mushikiranganje nta na rimwe yari bwigere yijana mu modoka. Yajana n'umushoferi n'abapolisi babiri. Nta na rimwe yari bwigere yijana, ndabisubiyemo, yajana n'umushoferi n'abapolisi babiri. Iyo yitwaye rimwe yashobora kwitwara umushoferi agasigara, ariko abapolisi babiri bamugendanira ntiyigera basiga. Rero ntibyumvikana na gatoya ingene rijya joro ry'uwa 15 rishira 16 yari wenyene. Aha bivuze ko abapolisi bamucunga bahawe gasopo yo kutagira icyo bavuga, kanatsinda n'ubu tuvugana baritegembye, nta numwe bafashe. Bivuze iki? Yishwe n'urwego harimo urwamucungerera umutekano, kandi uwamwishe cyangwa watumye gukora amaraso utirura abahirya asanga yari umushikiranganje akiri mu mabanga,
umukuru w'igihugu akaba atatanze itegeko wakorwa amatohoza, ni ukuvuga ko azi abamwishe rero kuba bazi bakaba batarafatwa cyangwa batafashwe ni uko abifisemwo ukuboko. Aho n'andi matohoza hariho ibintu abantu bo muri Afurika bihaye ngo vy'amatohoza, hariho ibintu bidakeneye amatohoza. Iyo abuwundi yari kubona bamugandaguye agaca aja kw'iradiyo akavuga ati barundi kazi twabuze umushikiranganje, inzego z'umutekano nizikora akazi kazo kugeza batweretse abagandaguye uyu mushikiranganje, atari ibyo bica biboneka uwamugandaguye. Aha rero tufise ikintu gikomeye nibaza ko kitaravugwa n'abandi, kuko nabimenye mbere ndeka kubivuga kuko yari akiri intumbi, sinashobora kuvugira ku muvyimba ibi bintu ngira mvuge. Uyu mushikiranganje yagandaguwe n'umugwi hari mu kuboko k'umukuru w'igihugu, harimo n'ukuboko ko mu bantu bakomeye bo mu rwego rw'igihugu. Ariko nk'uko twagiye turabyumva biravuga ko iperereza ritarimo, naho rihora rivugwa mu mabi menshi, ariko bamwe mu basirikare bakomeye barashobora kuba barimo. Ariko inkuru dufise kandi yo kwizera, nk'uko mwumvise abatari bake bavuze ko yagomba guhunga, nivyo yari afise amakuru ko bashobora kumugirira nabi, mbere harimo no kwambugwa ubuzima. Igituma mbabwira ko ari umukuru w'igihugu ni iki? Nuko minisitiri umuhisi Gabi Bugaga yagiye gutakambira umushikiranganje wo kwivuna abansi, uriya mudamu atwara igisirikare, amushikiriye amubwira yuko amenashijwe, amerewe nabi, afise ubwoba ko rero agira atanga imihoho ave muri leta. Inyishu yamusubije uriya mushikiranganje ni iyihe? Umugore atwara igisirikare yaramubwiye ngo muri iyi leta ntibatanga imihoho, niwatanga imihoho abo bana urabasigira ndi. Bivuze ko atanze imihoho aca yicwa. Iryo jambo kubera rivuze agaca yongera akicwa, bivuze ko uyo mushikiranganje w'igisirikare afise uruhara rukomeye bwo kubibwira umukuru w'igihugu, kuko umukuru w'igihugu Ndayishimiye nakadasohoka n'umushikiranganje wo kwivuna abansi. Murazi ko ari umusivili yahora atwara ubushikiranganje bw'ubudandaji, naho nyene amakuru yo kwizera atubwira ko urya mushikiranganje ibiti byose bikomeye yaronse yabihawe na Ndayishimiye. Bivuze rero yuko uyu mushikiranganje wo kwivuna abansi niwe yareze Bugaga Gabi kwagira hungi, abibwira umukuru w'igihugu. Nagira ndababwire ko indwi zibiri gushika ku itariki ya 15 Bugaga ahantu hose yaja yarafise abantu bamukurikirana, yarafise amakenga, yarababona, yaranagombye inshuro nyinshi zo kurondera ingene arondera hahungira haya mu gisagara aho yoja arara, ariko birananirana kuko yarabona neza yuko bamukurikirana. Yaranagombye no kwimuka ngo ava aho yahora aba aje kwimukira ahandi, nta minsi 3 yari isigaye ngo yimuke aje kuba ahandi. Ariko naho nyine byari iby'ubusa, umushikiranganje ntayigira mu gihugu, so umuntu muto yashobora kwinyegeza, ahaja hose baramubona. No kuvuga ni bya bindi bavuga byo guhungira imvura mu mupfo. Rero kuba umushikiranganje wo kwivuna abansi yamenya amakuru guhera uwo munsi bukeye hagacagira abantu bamukurikirana ku munsi, bivuze ko umushikiranganje wo kwivuna abansi ariwe yabibwiye umukuru w'igihugu, hanyuma baca bagira uwo mugambi wo kumunyarutsa kugira ngo ntatange imihoho canke ngo atoroke igihugu avuge amabanga y'ibyo bapfa n'ubutegetsi. Ariko ikintu cyo kihari nuko amatati canke ibyagomba gutuma ava kuri ubwo butegetsi atanga imihoho ari mu mishikiranganje ataramara n'umwaka, bivuze ko harimo kuboko kw'abantu bakomeye, kandi umukuru w'igihugu arimo kuko iyo atabamwo niwe ari gutakambira ati nyakubahwa mukuru w'igihugu, abantu bari kubangindaho bimeze nabi ntabara. Kubera rero ko atatabaje umukuru w'igihugu,
ni ukuvuga ko kuri aho guhagaze umukuru w'igihugu abirimo n'ikimenyamenya. Uyu mukuru w'igihugu ntiyigeze aja gushingura umushikiranganje wiwe ku mpanda, umutambukanyi wiwe ntiyigeze ajayo. Rero biboneka neza yuko ukuboko ko abarondera cyangwa abazorondera barondera ngaho. Ibi bintu ntavyo twemeje kandi ntavyo duhakanye. Muri kino cigwa twagombye kubereka ivyo abantu bamwe n'abandi barondeye canke boba bibaza kuvyerekeye urupfu rwa Bugaga Gaby. Iyo leta idakoze uruhara rwayo mu gutanga umuco, mu kwereka abenegihugu ukuntu ibintu vyagenze, abenegihugu bobo baca bagerageza kwitohoreza ku giti cabo ibintu ingene vyagenze. Nivyo vyibi muriko murumva. Ariko ukuri koko aba bantu bose mwagiye murumva bahurirako nuko umushikiranganje Gaby Bugaga yagandaguwe. Kandi ntiyagandaguwe n'abantu basanzwe, ntiyagandaguwe na kaporare, ntiyagandaguwe na koroneri, si koroneri yatanze itegeko, si majoro yatanze itegeko, itegeko ryatanzwe n'umuntu akomeye. Kuko iyo ridatangwa n'umuntu akomeye, ubwo nyene leta ikicumvise urupfu rw'umushikiranganje ariko civuga iti amatohoza aratanguye ubu nyene, tugomba dukore autopsy. Voilà, tugomba dukoresha ubuhinga bwose bushoboka turabe ico bacishe umushikiranganje, turabe amakanda yabo babishe uyu mushikiranganje bashigwe imbere y'ubutungane, intahe ibakubite mu gahanga. Ariko ivyo ntivyabaye, ubwo butungane ntibwabaye, nta n'uwo bwitega. Ubu rero leta y'abasemudede yarabeshe, irasubirira besha, ariko ntishobora kubesha abarundi igihe cose. Mwiyumvire kugeraho yerekana ko umushikiranganje wayo yishwe n'isanganya kandi bigaragara neza yuko yagandaguwe. Ibi rero nivyo namamvuga. None abantu b'Imana, abantu bagira ikinyoma nk'iki bakacerekana, none abantu nk'aba bakorera ku kinyoma nk'uku, nimwiyumvire ivy'amatora navyo. Ivy'amatora vyoroha bikagenda neza ku bantu bakoresha ikinyoma nk'iki. Reka ndangirize kuri rya jambo Bobo Marley yavuga. Niryo jambo nababwiye nti iri jambo rirakomeye cyane, muze kuryumviriza. Bobo Marley yaravuze ati ntuzokwigera uronka ubutungane aho inkozi z'ikibi arizo zitunganya ivy'amategeko, aho inkozi z'ikibi arizo zitora amategeko. Mu yandi majambo birumvikana, inkozi z'ikibi zirikingira mu gutora amategeko, zitora amategeko azikingira, zitora amategeko atuma zidakurikiranwa ku bibi canke ku vyaha zikora. Uravye mu bari muri leta iri ku butegetsi, reka mvuge leta y'umugambwe CNDD-FDD, n'abantu bangahe murabona bakurikiranwa n'ubutungane? None ubwo butungane leta ivuye mugambwe CNDD-FDD yoburondera gute nayo itagomba yuko inkozi z'ikibi zikurikiranwa? Inkozi z'ikibi zimaze gukurikiranwa, abantu bakomeye bakoze ibibi bikomeye bo muri CNDD-FDD bamaze gukurikiranwa n'ubutungane, ni bangahe murabavuga? Ntimuhave muvuga Bunyoni. Murabona yuko ubu yidegemvya mbere. Ivyari vyatumye apfungwa vyari bindi twagiye turabivuga, ariko aba CNDD-FDD bagirizwa ubunyonozi, bagirizwa kwica abantu,
abo muzi barapfungwa ni bande? None badashobora gupfungwa canke ngo bahanwe bohana gute canke bokubahiriza ubutungane gute? Ico bikoze coco mu kurangiza twibukanye yuko umuntu wese asesa amaraso y'intungane, amaraso arahuma, amaraso azana umuvumo ku bayasesa, ku babashigikiye, ku miryango yabo, eka mbere no ku gihugu. Igicaha c'amaraso ni uragakora ibindi vyaha vyose mugabo usimbe icaha c'amaraso. Bane ba mama barundi, ndongozi, duhanura abarundi, uzukora ibindi vyaha vyose usiga inyuma icaha c'amaraso, kuko amaraso arahuma, amaraso n'umuvumo. Aha rero ubu abantu bateguye iki caha, abategetse iki caha, abantu bashize mu ngiro iki caha, ubu n'agahinda kari mu mitima yabo, ubu bariyagiriza, amaraso y'inzirakarengane aguma abakomera kw'induru gushika bazorinde basezereye isi batagira amahoro. Impwemu ya gahini iba yabafashe. Barundi kazi, nk'uko umukuru w'igihugu yari yabivuze, mwirinde musubire mwirinde gusesa amaraso y'umuntu wari we wese w'inzirakarengane, yaba muto canke mukuru, yaba umukene canke umutunzi, kuko amaraso yiwe arakoma induru, amaraso yiwe arataka, Imana ikayumva, kandi Imana nayo ntigenda itihoye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uguhora n'ukw'Imana. Reka ndangize mvuga nti turi muri ibi mwagiye murumva, ni hamwe patiri yashika akavuga ati mu Burundi nta bashinga ntahe bakiriho, abashinga ntahe bari hehe? Voilà, ibi bintu nibaza yuko tuza kubigarukako mu gice gikurikira, aho tuza kwibukanya umushinga ntahe carico, ahari abashinga ntahe mbega bigenda gute? Voilà, twokora iki nitugira amahoro ya Kristo. Abakurikiranye iki cigwa cose muvuge muti naganze Kristo.